Baranezerewe rero kubona umukuru w'igihugu ca Tanzania, kuko igihugu ca Tanzania caradufashije cyane gose, kikadufasha kuko kibizi iyo habaye ingorane mu Burundi, twese duhungira muri Tanzania, baba abanyagihugu canke baba abari ku butegetsi cyangwa abanyapolitike, twese twiruka tuja muri Tanzania. Umukuru w'igihugu ca Tanzania nawe yarigeze kutubwira ati: "Mwa Barundi mwe, turabashikirije ibikenewe byose kugira igihugu canyu mugitware neza." Araba amategeko, amabwirizwa, z'inzego, amafaranga, ubutunzi bw'igihugu, imigenderanire n'ibindi bihugu, turabashikirije kugira mutware igihugu canyu neza mwisunze aya masezerano y'Arusha. Ati rero nimwasubira gukwega induru muri kajya karere, ibihugu byo muri aka karere ntibizogenda vyemeye. Ni naco gituma rero wumvise ko yagarutse cane ku masezerano y'Arusha. Burya bajya bose wumva bavuga ati mwubahirize amasezerano y'Arusha, nta kindi baba bavuga kiya kiringo ca gatatu c'umukuru w'igihugu. Niko bavuga abanyamahanga, niko babivuga, ntibadudura ko nguko iwacu tubivuga tuti ntibishoboka. Ariko iyo bariko baravuga ajya amasezerano y'Arusha, nta kindi bariko baravuga, ni ntibishoboka ku kiringo ca gatatu. Twavyakiriye neza rero kuko bibutse ibyo badufashije kugira ngo dushike kuri ayo masezerano y'Arusha. Mbere abenshi barandufashije no kuyashira mu ngiro. Tukabasaba ko babandanya bahagararira ayo masezerano y'Arusha kugira ngo Abarundi ntituzwe gukwega injyane muri iki gihugu no muri aka karere.